directo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz nochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djobièrnè djeskuater di juli, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Gobierno Hulandes demisionario y Gobierno di Aruba a reafirma cu lo sigui traha hunto pa yega na solucionnan concreto riba puntonan cu ainda ta pendiente. Ademas, segun Minister Plenipotenciario na Hulanda, no ta prome biaha cu decisionnan grandi ta wordo tuma mientras cu Gobierno Hulandes ta demisionario. Tambe, Den un futuro, bo sekso lo no ta inkluí mas den e pasport hulandes. A entregá un moshon pa diskushon den Tweede Kamer na Hulanda riba e tema aki. Ademas, kiko ta bo sentimento ora bo ta tende e ritmo di asambeho? Tres músiko ta duna nos un bista di e evolushon di ritmo aki den nos kultura. I den internashonal, e James Hubble Telescope ta duna un bista impreshonante di e nasementu di streanan den universo ku ta parse solo. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Den kuadro di e kaida di e gobièrnu hulandes ku awor ta demisionario, Prome Minister di Aruba, Sra. Evelyn Wever-Croes a indiká ku su persona den nòmber di gobièrnu di Aruba a tuma kontakto ku Prome Minister di Hulanda demisionario Mark Rutte pa duna sosten na e mandatario den e periodo demisionario. Apesar di e situashon polítiko, gobièrnu di Aruba lo sigui negoshá na mesa ku gobièrnu hulandes demisionario. Nos a tuma nota cu gobierno di Hulanda a cay algun dia pasa y di e banda di gobierno di Aruba nos a tuma contacto cu Premier Rutte pa deciele tur cos bon den e periodo aki di demisionario. Nos a tuma nota despues tambe cu el a anuncia cu e ta bay retira como lider politico di VVD. Nos a mira cu otro lider politiconan tambe a tuma nan retiro. Pues e cos ta cambiando constantemente na Hulanda pendiente pa eleccion cu lo tuma luga den luna di november. Pa Aruba nada ta cambia. Durante di e periodo ku e gobièrnu hulandes ta demisionario, nan por sigui atendé e temanan ku ta temanan regular, lopende zaken, i tur loke ta trata Aruba ta kai bou di e kategoria ei. Pues, un biaha mas, pa Aruba nada ta kambia, nos ta sigui na mesa ku Hulanda, pasobra kon ku bai bin na òktober, e debe ku nan a presta nos, òf e plaka ku nan a presta nos durante covid, e debe ei ta madurá i nos mester yega na palabrashonnan riba refinansiamentu. E kombersashonnan ta bayendo bon. Nos tabata tin reunion, vários reunion den último dianan aki ku Hulanda riba e tema aki. Den e siguiente dianan lo tin un par di reunion ainda i nos ta purbando di yega na un kuadro pa un bon palabrashon den kual e pueblo di Aruba ta esun ku ta sali benefisiá di e palabrashonnan. Pues di kinan mi kier sigurá e pueblo di Aruba ku e kaida di gobièrnu hulandes no tin ningun influensia pa loke ta trata Aruba, ni tampoko pa loke ta trata e palabrashonnan i e negosiashonnan ku ta andando na e momentunan aki pa ku e debe ku tin ku bai wòrdu pagá òf ta yega na un refinansiamentu pa luna di òktober. I nos ta deseá nan na Hulanda hopi hopi éksito ku e periodo di e kampaña elektoral akinan. Nos tur sa ku e ta un periodo ku ta tuma hopi di polítikonan, pero nos ta sigur ku tur kos lo bai bon na momento ku demokrasia vense i e voto di e pueblo wòrdu skuchá. Djawe mainta despues di reunionnan di Rijksministerraad, Team Tele Aruba na Hulanda a ricibi un declaracion di Secretario di Estado demisionario Alexander van Huffelen ariba loke ta trata e fiansa di Hulanda pa Aruba y e raft. Actualmente Hulanda ta den un temporada un poco dificil pa motibo di e caida di e gombierno y sinembargo Van Huffelen ta menciona cu e trabou y responsabilidad pa trata asuntonan incluyendo e raft ta continua normal. Secretario di Estado Alexander van Huffelen ta amplia. Kijk, het punt is inderdaad dat we, wat we gezegd hebben, is, is dat op 10 oktober lopen de leningen af. En al aangekondigd door deze regering, en dat blijven we ook continueren, is, is dat we gezegd hebben, we willen afspraken maken over herfinanciering. Want we weten dat het voor de landen niet mogelijk is om het geld in één keer terug te betalen, wat eigenlijk nu in de contracten staat. Nou, we praten inderdaad deze weken, en dat gaat heel intensief, over die herfinanciering. Ook over de belangrijke elementen die daarin zitten. Dus bijvoorbeeld voor Curaçao en Sint Maarten gaat het dan over het oplossen van de problematiek rondom Ennia. Voor Aruba gaat het over het zorgen dat er een rijkswet komt voor financieel toezicht. Nou, ik hoop dat we dat zo snel mogelijk kunnen afronden. Want inderdaad, de Tweede Kamer en ook de Eerste Kamer in Nederland moeten over de herfinanciering wel een uitspraak doen. Maar wij zullen als regering daar gewoon op inzetten. En ik heb ook gezien dat daar veel steun voor is in de huidige Tweede Kamer. Dus lang voordat er verkiezingen zijn, en die zullen waarschijnlijk pas in november zijn, zullen wij met elkaar eruit moeten komen. En, en dat is ook wat we gaan doen. En dan is er dus geen invloed van het feit dat het kabinet nu demissionair is. Want deze afspraak moeten we gewoon maken. En dat is denk ik ook wel belangrijk om dat te zeggen tegen iedereen die op de eilanden woont. Want totdat de regering ons, of zo, sorry, totdat de Tweede Kamer ons tegenhoudt, blijven wij ons werk doen. En het is mijn overtuiging dat we doorgaan met het beleid. Zorgen dat we alles doen wat we hebben beloofd te doen, wat in ons coalitieakkoord staat. Omdat het zo belangrijk is voor iedereen die op de eilanden woont. Of het nou gaat over het aanpakken van armoedeproblematiek of milieuproblematiek. Dat is ontzettend belangrijk en dat moeten we ook blijven doen. En daar zet ik me ook voor 100% op in. Dat blijf ik ook doen. En wellicht ook goed om te weten dat de vorige keer toen het kabinet demissionair werd, toen is er niets controversieel verklaard. Dus is alles ook doorgegaan. En ik hoop dat we dat dit keer ook weer kunnen doen. Y den futuro cercano tin e posibilidad cu e paspoort cu mayoria di nos aki na Aruba ta carga, esta e paspoort Hulandes, no lo tin indicacion si e persona ta un hende homber of hende muher mas. Den Q&A session cu secretario di Estado Alexandra van Huffelen awe mainta, su persona a trece dilanti mocion pa cambio di un ley cu ta encera pa e cambio pa kita e parti ariba e paspoort cu ta indica un persona su sexo. We hebben ook gesproken over een voorstel om de paspoortwet te veranderen. En dan met name om van de Nederlandse identiteitskaart het geslacht te halen. Er staat een M'tje of een V'tje op. En het idee is dus dat dat er afgehaald wordt. Dat is een wens vanuit de Nederlandse Tweede Kamer die wij hebben, die we hebben gerealiseerd hiermee, of die hiermee wordt gerealiseerd. En die gaat naar de RMR toe, omdat het een rijkswet is, de paspoortwet, en dan ook instemming nodig heeft. En daar is ook mee ingestemd. E team Tele Aruba na Hulanda a ricibi declaracion tambe di minister plenipotenciario ariba resultado di reunion di Rijksministerraad, como tambe comparti palabra ariba asunto di caida di gobierno Rutte 4. Berdad, lamentablemente, e gobierno, gabinete Rutte 4 cay. Nan a tuma un decision, no tabata facil, y mi kier bisa, tur den politica, e por pasa, no ta prome biaha, pero mi kier cu Hulanda ta dicidi cu nan ta bay den un eleccion, mas sigur por ta, mi ta scucha anto den media cu ta bira november por ta. Esey cu tur ta prepara na mes, pesey, pa prepara un cambio si, pa prepara den media, mas prepara cu Rutte a tuma su bisa cu no ta bin back den politica. Hoekstra, cu ta lider di CDA, tambe bisa cu no ta bin back. Mas como di cu minister Kaag tambe bisa cu no ta bay di D66, dus pa un cambio den partido nan cu ta den comunidad un rol grandi den Hulanda. Pero esey no kita forsa e politica, ta pueblo ta scoge su representante, nan ta pueblo ta dicidi na Hulanda, dus cua rumbo nan ta bay. Mi ta kere cu e confiansa mester tin, e gobierno cu gobierno ta deal, nos tin cu sali afo. Mi ta kere cu nos ta bay sali afo tambe, sobre e tambe bienestar di pais nan den reino, den caso cu Aruba, mi ta kere si boa bon, esaki ta hopi bon pa ora yega na e solucion di herfinanciering. E bo tin parti Tweede Kamer, Tweede Kamer tin un rol, pero mesmo cu nos dus tin Tweede Kamer na Hulanda cu ta representa e pueblo Hulandes, nos tambe tin nos parlamento, cu nos tin cu tene cuenta cu ta representa nos pueblo y tambe nan tambe tin opinion y nos tin cu respeta otro. Pero bon, nos ta Estado di Derecho, nos tur dos ta Estado di Derecho, nos tur dos tin nos parti nos tin cu contribui den e bienestar di pueblo, no, pero si wak bon, e koki bo tin cu tuma den un geheel. Y si bo bon, decision grandi mes a wordo tuma den pasado den un gabinete demisionario. Esey ta na 10 10 10, statuutwijziging, ora cu Corsou, cu Sint Maarten haya nan status autonomo, ora nan a desmantela pais Antillas, tabata un demisionario regering asina cu tempo di premier Balkenende. Dus mi ta kere cu e mi no mester bira un problema. Mi ta kere cu nos mester sigui traha. Y mi ta spera cu Hulanda yega na un eleccion, nan scoge nan representante, nan forma un gobierno y nos sigui verder ora. Y recientemente, Minister di Naturalesa, Minister Ursula Arends, a informa cu aki lo cuminsa cu un proyecto di Parkietenbos, un proyecto cu lo duna Parkietenbos un area pa naturalesa of un solar panel park. Ademas, el a agrega cu e proyecto aki lo trece un alivio no solamente pa e comunidad di e area, sino pa Aruba completo. Minister Ursula Arends ta elabora mas. Aña aki nos lo cuminsa cu e saneamento di pa loke ta trata e dump di Parkito Bos tambe. Dus e proyecto aki lo bay start e aña akinanan y nos lo transforma e area akinan completamente y dunele bek un area tanto pa naturalesa pero tambe pa solar panel park. Dus esey un solar park. Esey tambe ta loke nos ta trahando riba dje y tin tres bevinding na e momentonan aki cu mester atende cunele dentro di corto tempo. Prome ku nos pasa over pa saña e área mes i esei ta trabounan ku ta bai tuma lugá dentro di poko tambe. E aña aki riba begroting binti 23 nos tin un total di seis miyon aloká pa atendé ku e saneamentu di dump di Parkietenbos i binti 24 tambe tin e mesun suma aloká pa asina kinan nos por kèp kompletamente i rekuperá e área aki i dun'é otro destinashon. I esei ta loke nos ta bai kuminsá enfoká, e trabounan ta bai kuminsá dentro di poko. I mi ta kere esei tambe ta bai trese un alivio grandi pa e bario ful e habitantenan. I mi ta kere pa Aruba i tambe pa nos naturalesa, pasobra ainda e sero aki ta e prome kos ku e turistanan ta wak ora nan yega Aruba i ultimo kos ku nan ta wak tambe. I mi ta kere a bira ora pa nos trese un alivio grandi pa henter e bario i henter Aruba. I nos ta bolbe ku e seshon informativo di Arubeg pa sikólogo i ortopedagoognan pa loke ta trata e konsepto di e dekreto nashonal pa Arubeg. I si bo tin problema ku kuero sensitivo òf ta sufri di un otro malesa di kuero, e kondishon por empeorá si no kuida den e temporada kalor aki. Mas esaki den nos segmento di salud. Realisá bo kas ku un hipoteka di Aruba Bank. Kumpra, konstruí òf refinansiá. Kliente aprobá ta partisipá pa gana 15,000 florin. Biba un eksperiensia superior ku Aruba Bank. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon dikon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke awor mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon non stop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Televidente danki pa keda ku nos. Stichting Monumentenfonds Aruba a hasi resientemente un proyekto di mantenshon manera kustumber. E aña aki a disidí ku kier a pone atenshon ariba e proyekto di e edifisio mihor konosí komo stichting komo Nos Mala Mucha, pa motibu di e tantu biaha ku nan mester a hasi mantenshon di e edifisio aki. Aki ta trata di e edifisio di Algemene Rekenkamer ku resientemente a konosé un renobashon. Daphne Avery di Stichting Monumentenfonds Aruba ta elaborá ariba e proyekto. E formashon di salo ku ta wòrdu hasí dor di e piedra, dor ku e edifisio ta trahá di piedra di koral, di kalki, anto ora ku e ta haña vògt e ta kuminsá krea salo, anto esei ta kousa ku e ora ei e vèrf ta habri, anto e ta tumba e vèrf abou. Anto nos sa ku originalmente e edifisionan aki tabata gepleister ku kalki i ora ku nan a hasi eigenlijk e tabata un renobashon ora ku e edifisio aki a bira na 58 a bira biblioteka. Anto durante e renobashon ei kambionan a tuma lugá i nan a pleister e edifisio e tempu ei ku sement pa e ta nan pensa naturalmente mas duradero. E kombinashon di sement ku kalki no ta bai, nan ta bringa otro. Anto e sement no ta respirá, no ta fleksibel tampoko, dus e ta kousa ku e vògt ku ta drenta den e piedra no por seka, no por sali. Anto e ora ei e salo ta kuminsá forma, e piedra ta kuminsá krea salo, anto esei ta purba e ora ei sali, anto e ora sea e ta hasi e sement ku ta komo pleister riba e piedra fofo ku ta bent'é abou òf e ta hasi ku e vèrf ta kuminsá blar i ta kuminsá kibra, habri i benta abou. Anto nos a disidí, ok, ban wak si nos pone e edifisio aki bèk den su pleister original ku ta kalki, si e ta bai komportá su mes mihó i ku nos no tin ku hasi mantenshon asina frekuentemente. Pasobra nos ta haña nos mes ta hasi mantenshon hopi mas frekuente na e edifisio aki pa via di e motibu ei. Riba e resto di edifisio tambe nos a hasi un kambio. Den pasado semper a wòrdu usá un vèrf aleman ku yama Remmers, pero nos den nos estudionan riba e edifisio aki nos a bin siña tambe ku eigentlik e vèrf ei apesar ku nos a wòrdu informá ku e vèrf ei tambe ta respirá, esei no tabata e kaso. Nos a tèst esei, anto nos a bin siña ku esei no tabata e kaso. Dus e biaha aki nos a buska un otro vèrf ku ta di Benjamin Moore, ta un vèrf ku yama Aura. Anto e ora nos a disidí ku esei esei nos a bin den nos investigashonnan bin haña sa ku esei sí ta adamant i nos a apliká esei riba e resto di e edifisio i nos a hasi un tèst ku esei tambe pone riba un sekshon kunda nos tin e pleister di kalki pa wak kon e dosnan ei ta bai huntu. E den un entrevista ku Richenel Stamper di Departamento di Progreso Laboral a elaborá ku nan lo ekstendé nan kampaña ku ta andando aworakí esta e Walk-in pa entregá e Arbeidsmarktregistratie 2023. E kampaña aki ta yuda e dunador di trabou e fasilidat pa por yega na DPL i drenta mesora i entregá e Arbeidsmarktregistratie sin traha un sita. PR di Departamento di Progreso Laboral Richenel Stamper ta elaborá mas ariba e tópiko aki. Mirando e nesesidat, mirando ku nos ta kontentu ku hendenan ku a bin te awo, pero tòg nos kier duna oportunidat un tempu mas pa sigui ku e kampaña aki kaminda ku tur dunadó di trabou por bin serka nos libremente sin mester traha un afsprak. Esei ta nifiká ku den e luna kompleto ku ta bin, nan por aserká nos libremente di ocho or pa diesun or i mei i di un or i mei pa tres or i mei. Nan por walk-in libremente na DPL i nos lo e ora ei atendé ku nan pa e parti di arbeidsmarktregistratie. No, esaki ta tur tipo di industria i negoshi i e arbeidsmarktregistratie ta repartí den diferente sektornan laboral. I kada kompania ta yena e formulario korespondiente na nan sektor. Pues nos tin e sektor general, kaminda ku tin diferente òf mayoria tipo di kompanianan, i bo tin otro sektornan mas spesífiko ku por ehèmpel ta konstrukshon, hotèl, limpiesa, seguridat, tur e otro sektornan mas komun na Aruba. Sigur ku si, esunnan ku ta hasi uso di e servisionan di DPL sa ku esaki ta hopi importante i ku sin esaki nan no por hasi nada praktikamente. Pues nan ta nan ta ta hopi kontentu ku nan por a haya e oportunidat pa entregá esaki mas lihé posibel i nan por kaminá tur nan resto di prosesonan. Lokual mi por bisa adishonal ta ku tin kompania ku ta hasi uso di un otro kompania pa representá nan, por ehemplo un consultancy, i e grupo ei tambe si nan mes komo consultancy no tin nan AMR entregá, nan no por hasi proseso pa otro hende, pues pa nan klientenan. I esei tambe ta parti di e kampaña kaminda ku nan tambe por bini. Ora nan bin nos ta kontrolá tur e dokumentonan, so nan tin ku entregá entre otro e Kámara di Komersio, Tur e formularionan adishonal ku ta wòrdu pidí riba e checklist. Anto ora a base di esei nos ta kontrolá i dependé kua di nan e ta, ta dependé ki dokumentonan ta bin aserka. Dus tur tin nan eksigensianan apart. Loke mi por bisa tambe ta ku e. Tur e tur e tipo di kompanianan aki ta bin serka nos. No, DPL tur su servisionan ta gratis? Esei ta un bon pregunta. Tur nos servisionan ta gratis. Pues na dunador di trabou, buskador di trabou, tur hende ku ta bishitá DPL, nos servisionan ta kompletamente gratis, komo ku nos ta un departamento di gobièrnu ku t'ei pa asistí e komunidat pa subi merkado laboral. I awe a tuma lugar un presentacion na tur psicologo y ortopedagoognan di Aruba relaciona cu e concepto di e decreto nacional cu lo wordo traha pa Arubeg, caminda cu lo permiti profesionalnan registra y traha na Aruba. Despues di e presentacion a sigui di biaha pa e sesion di pregunta y discusion pa asina por logra haya sugerencianan si tin algun cambio of puntonan importante cu mester ta inclui den e decreto. Jabert Dijkhoff, director di Instituto di Calidad ta elabora mas ariba e sesion aki. Dor ku ya nos tin e kasi tres aña kaba ku Arubeg, esaki ta e siguiente fase di e profeshonalnan ku falta pa wòrdu registrá. Kòrda bon e lei tei kaba, esaki ta un asina yama landsbesluit ku no mester tara hopi pa wòrdu traha. De echo e no ta na interes di públiko pa wòrdu muchu hopi, pasobra tur e profeshonalnan aki ta atendiendo kliente, e lei ta supose di duna Protekshon na públiko i trese klaridat tambe ken mag di karga kua título i kiko nan mag hasi. Mi tin ku bisa ku awor aki nan ku e feedback risibí ta bai hiba esaki bèk den seno hunto ku wetgeving pa hasi ahustashonnan pa korigí bèk i bolbe double check si nos tin tur kos manera ku a papia ku stakeholdersnan. Una bes ku esaki ta kla, lo mand'ele pa Raad van Advies ku lo bolbe bai skrudiñá ful e teksto, lo bai adaptá esaki i tambe lo bai presentá esaki e ora pa minister ku gobernador. Na final di kuenta lo bolbe hasi un seshon ku e teksto final na e stakeholdersnan i mi tin ku bisa promé ku ful e trayekto ki kaba ainda tin sierto momentonan ku e profeshonalnan por duna nos èkstra informashon. pa asina por kon ta bisa nos por haya un produkto ku ta akapará e situashon i nesesidatnan real di e sektor di salud. Pa mira e presentashon kompleto por subi e página di Facebook di Tele Aruba i klek ariba Introdukshon di Arubegna pa Sikólogonan na Aruba. I den un entrevista ku presidente di Koningin Wilhelmina Awendia, Fonds, señora e Lilian kos ki. Prins a elaborá ku nos a drenta den e temporada ku e solo ta mas fuerte. Esaki ta trese konsekuensianan relashoná ku kuero. Señora Prins ta indiká ku awor aki mayornan mester ta mas konsiente pa ku nan yunan i purba di protehá nan di efektonan di solo, vooral den oranan di mainta djesnor di mainta. Señora Lilian Prins ta sigui elaborá. Awendia e kos ki a wòrdu hopi komersialisá i nos sa ku aworakí nos tin ku propagand'é, pero nos no ta bai bisa bo ta ki produkto bo tin ku usa, pero sí nos ta bisa bo kuida di e solo, muy en partikular di dies or pa kuator, kuator, sinkor di atardi, pasobra e ora ei e solo ta den su punto mas haltu ku tin i e daño ku e ta hasi, ora bo ta yòn bo no ta mir'é, mas grandi bo bira, anto e ora bo ta mira kiko ta e konsekuensiasnan di e solo. Hopi biaha ta bisa, mi no a buska pa e kos ki, mi no ta kana den solo, pero ora ku e mucha tabata chikitu, nos no tabata paga tinu, awor aki e muchanan ta sali, nan ta bai hunga riba vèlt ku tur e kosnan ei, i no tin e protector solar, berdad cu esey awor aki ta esun den mas den comercialisa, pero ta bon pa e muchanan por bisti un paña colo cla, blanco, muy en particular, cu e manga ta largo. Mucha hombernan cu nan pechi, e mucha muhernan tambe hopi biaha tur ta gusta bisti pechi, pero proteha e criaturanan ku nan ta e futuro di mañan. Nos a biba kaba, pero awor aki ban paga tino ariba e muchanan. Tin kampamento, pero ya un ta tur mayor, tin e forma pa paga, si bo tin dos tres yu, bo no por. Pero ora ku bo laga nan na kas, perkurá ku tin hopi awa pa nan, pa nan bebe awa. Awa ta e mihó. Awa ta loke bo ta rekomendá mas pa e hóbennan aki bebe, pasobra e no ta bai hasi nan malu, al kontrario, nan ta hidratá i nan ta nan ta keda pa largu tempu bon tambe di salú. N'e mayornan, pero n'e muchanan tambe. Bosonan sa, solo ta malo, pero evita e solo. Mi sa cu bos ta gusta hunga futbol. Bo ta gusta hunga caco scondi, ke cosnan ey, pero evita e solo. Y muy en particular entre dies or di mainta pa cuator di atardi. I kedando ariba e tópiko di kalor, pa personanan ku kueru sensitivo òf ku un kondishon di kueru manera èkzema, e kalor i umedat den e temporada aki por empeorá e síntomanan. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez lo kompartí algun konseho pa kuida bo kueru kontra solo, kalor i umedat komo tambe ki sorto di paña bo mester evitá durante e temporada aki. Si bo tin un cuero sensitivo y durante zomer e solo ta daña bo cuero, bo mester cambia pañanan cu bo ta bisti. The choices in fabrics and styles really do have an impact, especially if we are someone who already has sensitive skin or deals with chronic rashes. Dòkter Kara Wada di Ohio State's Wexner Medical Center a komentá ku durante zomer lo ta importante pa bisti paña suave i di un bon tela. Choosing something that is cotton or linen that's going to be breathable and also lighter in color is going to help reflect some of that heat so that our skin is able to breathe and stay cooler as well. Ademas el a agregá ku e kuero por kuminsá iritá pa motibu di sodamentu. Inflammation in our skin is what makes it leakier, it makes it itchier, and that is a large part of the root cause of our sensitive skin and eczema that we may deal with in summer. Dòkter Wada a komentá pa evitá tela sintétiko komo poliester, nylon i expandex. Flowier fabrics are going to be more comfortable. They're going to allow for more airflow and help our skin dry off in those areas that are getting a little bit moist. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Y nos ta bolbe cu e ritmo pegahoso di Asambeho y ante liu tin storia aki un rato. Y ademas e atendencia no ta manera antes na asina yama Summer Camp, segun Telefon pa Hubentud. Haya sa mas un djis y nos ta bek mesora. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor. Un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara. Lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel. Plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Hmm, di e galiña aki Vibram por traha un tremendo orange chicken. Pero su sopi Nancy semper ta sali. Ey berdad, awe Vivian ta den nos mainta compartiendo su recetanan. Y awor nos por esaki live riba Telaruba su pagina di YouTube. Sí, esaki ta un plataforma nobo cu abo por sintonisa Telaruba su programa, evento, suceso y noticianan riba bo laptop, computer, iPad of Smart TV. E triki di un bon sòpi ta e kandidat perfekto di salu. Si ainda abo no ta subscribe riba nos pagina di YouTube, simplemente buska Telearuba y hit e subscribe button pa abo por ta bon informa, educa y entretene y haña e oportunidad di ta un di e tres feliz ganadornan di un gift certificate balora na 250 florin di Superfood. Ganador lo wòrdu anunsiá dia un di ougùstùs. I have a special invitation for you. I would love for you to meet me at our 10th annual Call to Wealth International Summit at the luxurious Ritz Carlton, Aruba. Our keynote speaker for this year is Dr. Francis Miles. There's Pastor Carmela Miles. There's Reverend Bayo Onawindi, the supernatural teacher. There's Doctors Mark and Michelle Sherwood. And then, of course, there's yours truly. Ami kier invita bo na e Great Summit Call to Wealth y di 10 edicion. Televidente danki pa keda ku nos. Manera kustumber, despues ku e muchanan haya vakansi den e luna di yüli, mayoria di mayornan lo inskribí nan yu pa un summer camp. Pero últimamente esaki no ta e kaso, segun Sherman Milliard di Telefon pa Hubentut. Mayoria di muchanan ta preferá di keda kas. Señor Milliard ta sigui elaborá. Nos ta tog risibí hopi hóbennan ku ta bisa ku tog nan ta keda na kas, nan ta keda serka di famia, por ta na wela tokante di e norma i e gezingevoel. Nan ta haña esei hopi importante. Esei tambe tin un uitleg tambe wereldwijd nos a wak despues di covid ku nos ta wak hopi gezinnennan, hopi famiasnan a bina bira mas serka di otro. Dor di esei, esei por ta un di e motibo ku nos ta wak ku e pedidanan na e diferente sentro di barios i e diferente summer camps no ta asina grandi. Un otro motibo tambe ku nos a analisá na Telefon pa Hubentud den e kenniscentrum, nos ta wak ku tin hopi diferente summer camps tambe. Dus si bo tin mas oportunidat pa bai diferente lugánan, añanan e petishonnan na e diferente lo bira ménos tambe. Kiko ta hopi importante, nos mester wak kuantu hóbennan a bai total na diferente summer camps. Dus por ta tin mas summer camps, pero mesun hopi petishon di e muchanan. Dus por ta e ta mas verspreid, anto ta mustra ku tin ménos muchanan den un òf otro camp. Algo si cu na telefon pa tut nos ta wak, e yamadanan ta keda drenta, nos no, awo e ta e cuminsamento di e vakantie, dus nos no por bisa si el a bay mas halto of e sumonan ta mescos, pero nos ta wak si den e cuminsamento di e vakantie caba un vraag, un pedido di hopi preguntanan na telefon pa tut door di e hobennan mes, pasobra nan tambe sa Vakansiesnan ta largo, hasta ora awor caba nan ta pidi telefon pa tut kico tur tin pa haci den e temporada di vakantie. Un cu nos ta tende hopi ta buki di pret. Nos tin hopi hobennan cu ta papia tocante di tur e actividadnan di buki pret. Banda di esey tin summer camps tambe cu telefon pa tut ta participa pa duna charla, pa duna informacion, pa laga e summer camp tambe haña e momento di educacion. Den un summer camp tambe nos tin charlanan cu ta hopi leuk pa haci. Bijvoorbeeld esun di Wie ben ik ta wordo pidi masha hopi na e diferente sumper camps pasobra e ta un parti di educacion pero tambe mester disfruta. Anto e tempo di vakantie natuurlijk ta un temporada pa disfruta pa e hobennan na Aruba. Tambe otro tópiko ku señor Milliard ta elaborá ariba ta e brùg entre mayornan i telefon pa hubentut ku ta unu hopi importante pa mantené. Señor Milliard ta elaborá ariba e motibu di esaki. Nos ta hopi kontentu ku nos tur ora ta haña e oportunidat pa papia tambe ku e mayornan. Nos ta un aliado di e mayornan. Añanan tambe nos ta informá nan Na ouderavond nos ta inforná nan na skolnan, na sentro di barios riba e momento ku e adultonan ta bin huntu. No lubidá nos tambe ta bezig riba Boneiru, Saba i Statia, dus nos ta internashonal bezig. I añanan tambe nos ta wak hopi pedidonan, hopi momentonan ku den bèrdat, di bèrdat den nos un den un komunidat chikitu e konfiansa ta hopi importante. Anto riba e momento ku algu a kibra e konfiansa ei, yudansa anónimo, dus riba un manera dor di telefon pa un tut na un telefon dor di professionals, esei ta bai surgi, e ta bai bira mas haltu. Anto esei tambe, p'esei tambe nos ta haña hopi pedidonan di internashonale stichtingennan, Mesos ku UNICEF, mesos ku AGEO, mesos ku HIAS i mesos ku Pan American. Dus diferente fundashonnan ta puntra nos pa yuda nan pasobra nan ta wak. Ku telefonische anonieme hulpverlening ta un manera pa reach mas hende, vooral den kleine communitiesnan i tambe riba e momento ku e konfiansa a wordu kibrá riba un of otro manera. Nos natuurlijk telefon pa un tei pa yuda pa papia riba un manera anonimo, dus nos no sa ken bo ta. Nos no ta puntra fe kua telefoonnummer of ken e tata i mama ta. Nos ta informá, nos ta duna e yudansa ku nan mester riba e momento ei. I awe den nos segmento Mente Positivo, Belkis ta enfoká ariba transmutashon, un forma di un komienso nobo, esta un vershon nobo di bo mes. Belkis tin e mihor konsehonan. Adelante. Saludos televidente. Awe mi ta bai kombersá un poko tokante di un frase ku ta lo siguiente, Transformashon nunka ta e final, e ta e komienso di un abo nobo. Ke men, pensa, transformashon, ami ta transformá. Kiko ami ta bai sinti? Esei ta hopi importante, pasobra bo tin ku krea un sentimento di transformashon, ok? I sa ke no ta e final. Kiko bo ta bai hasi? Bo ta bai hasi lo siguiente, bo ta bai bisa, Ami tin un komienso nobo, òf un ami nobo ta kuminsá. Ke men nunka wak transformashon manera un final. Semper e kier men abo ta birando mihó i mihó. Ban kambia i ban pa e nobo. I pasando pa otro noticia, abo por nombra un ritmo cu semper ta captiva bo atencion asina cu tene prome notanan y sigur e pianan ta cuminsa move? E tonan aki ta iconico di Aruba y tur aña nos ta bail'é. Kico mas cu e musica di Asambeho? Nos colega Yant Liu tin e storia tras di e ritmo aki. Hi everyone, I'm Yenta Liu. We are standing in front of Cas di Cultura, which in literal translation means the house of culture. But what is culture? More importantly, what does culture mean to this small island nation of Aruba? Well, for starters, music plays an integral role. The performance and rhythm of Asambejo music is a unique one to the island. I don't know about you, I've been captivated and I've jumped with the band whenever Asambejo music arrives. But I never even knew it was called Asambejo music. Let's take a dive into this particular rhythm that was created in Aruba by Aruban musicians. Ladies and gentlemen, I give you Asambejo, a genre of music that is one of a kind to the island of Aruba. Asambejo is certainly a unique word. The name Asambejo came to be in 1985 after a contest was held at the YMCA of San Nicolas. The Department of Culture actually organized the contest. There was no name for the genre of music that was gaining popularity by the minute. Everyone called it brass band. But as you can see and hear, the rhythm is different and culturally significant to Aruba. Let's dive into the name of Asambejo. The whole word, Asambejo, is a nod to Arnold Bade and Samuel Hodge, who were the original creators of the genre of music. Asambejo is spelled A for Arnold, S A M for Samuel, B E, Bay, for Bade, and H O for Hodge. There you have it, Arnold Bade and Samuel Hodge, who were the developers of Asambejo. The very upbeat style and rhythm of music was born here and created by Aruban musicians. These three Arubans right here are deeply ingrained with the Asambejo genre of music. Bobby Gibbs gives us a brief history of how the music came about. We had also a few older guys that were wanted to make the marching rhythms a little more danceable during the carnival parades. So there is where the rhythm started to change. It became a little more jumpy, a little more dance music instead of the march. And out of that, the rhythm was created. Musicians back in the day saw the need for a more high energy level type of music to be born in order to match the vibrant cultural parade that is Aruba's carnival. So people got to work and Asambejo was created. Well, it's something that is originated out of the Arubian youth, the Arubian culture. Or the boys back in the 80s, they were as far as 15 to 20 different brass bands on Aruba. The parades were, and I'm talking about the era where before, just like before the brass band, there was the steel band, and then the brass band kind of made the steel band fade out and got less because the brass band was a more innovative new rhythm to the carnival, and we kind of took over, say, the carnival music. There was parades where, in those days, there were parades where there was only nothing else but brass bands. There were no big bands on trailers like what we have now. Roderick is a musical director and can play every instrument in the Asambejo band. He's also dedicated his life to the genre of this music. Asambejo has been part of his life since he was 4 years old. Wow, for me it means totally everything, everything in my life. I breathe Asambejo, I eat Asambejo. Everything I do is Asambejo. As someone who has orchestrated and led the performances countless times in his life, he says there are two key ingredients that brings an electrifying performance. It's the energy and it's also the in sync, the sync of the part of the music, because this music, particular music, is something that brings you alive. When you hear the music, if you hear a band playing Asambejo and nobody is moving, there is a problem. That's the way how I see it. So you need to move. You need to celebrate when we perform this music. This is a culture music of Aruba. This is something very important for the Aruba community because they have to remember where we come from when it starts to brass band, when it starts to carnival, when it starts to celebrate. Darlene is the leader of the pack. She is at the head of the band and the first person the audience sees when the Asambejo band is coming. She says there is something so special about this particular musical experience. Before, you used to have steel pan, a steel band, and then the Asambejo came in, and then you have the bands. The bands, the way they play, it's awesome. But there is something about the Asambejo that it pulls people. So when you hear the music, like I said, everyone comes running. You have that with the band as well, but you're dancing and whatever. But with the Asambejo, the people come running. One of the things that keeps the high energy, excitement, and the exhilaration going is the reaction from the spectators. The reaction of our visitors here in Aruba is very, very, very nice, very nice. They come to you, and I think Darlene can tell this, and also Bobby Gibbs can tell this. Always the people come and they start asking for more information about the music, and they come with this idea always that they thought that it's coming from the States, and we are improving it, make it different in Aruba, but it's not true. It is from Aruba, and that moment is a special moment because it's very excited. They're asking for cards and everything, and yeah, it opened doors, and this doors that has been opened already is because of the tourism that coming to Aruba and asking for more. And I'm telling this, you have to come to Aruba in the carnival period. You will see this. This is this. We perform 4 hours in the carnival. What? What I see was just 15 minutes. So, oh, this is incredible. The moment you hear the music, people, it's like they become crazy, but a good crazy. So you get people running. You get people, they want to be up front. And now, long time ago, we didn't have um, um, smartphones or whatever have you. Now you get the, the phones come out and people are filming. And then uh, uh, um, after the performance, you get people sending you footage or whatever have you, or they post it, you know, because you have that now. You didn't have Facebook before. But it's amazing to see and to hear the feedback from the people. Tell me about the energy that happens Ooh. whenever you guys come out. The energy is, is phenomenal. It's, it's, it's not, only, not only in Aruba, but the, our energy. Um, the, the thing is, is that a lot of the, the longevity of, of these groups, when we talk about the, eight, the early 80s to, the, to 83, 84, I left, I left Aruba in 83, and then I continued developing a brass band in Curacao, and then we went over to Holland and we played internationally. So, I mean, not only me, but Roderick can also add to that. This energy is not only in Aruba. And any, anywhere we go in any part of the world we, where we performed, it's like, wow, it's amazing. All together, all together, we call that massive. And they're massive from Aruba. Yes. E musiconan aki sigur ta corda Yandel pa tene Asambeho semper bibo. E ta un parti importante di nos herencia y cultura. Si nos no cuid'e e lo desparece. Asina ta ban conserva e storia y e ritmo pa semper. E dia djeshete pa 21 di juli, muchanan entre shete cu djeshete aña di edad tin e oportunidad pa participa na un Summer Music Camp pa asina siña un poco mas tocante musica. Tony Parejo cu ta director di High Notes Musical School ta comparti e detayenan di e Music Camp aki. Ademas, Vivian Laclay ta menshoná ku na sentro di Bario Nort ya kaba nan a kompletá e Music Camp ku un grupo di muchanan i ku esun binidero sigur lo ta un éksito un biaha mas. Nos por informá e pueblo di Aruba di e Music Camp ku ta bai tuma lugá for di dia diesshete di agosto te dia bintiun. E ta Music Camp ku ta bin ofresé un bariedat di tokante konosimiento di music riba instrument di drums, perkushon i piano. Tur mucha asistente tur dia tabay tin su koy come, koy bebe, naturalmente, y tambe su actividadnan recreativo y su actividadnan informativo pa nan por conoce dia pa dia conceptonan musical cu tabay wordo asigna pa dia. Nos tin e skol di músika ku ta yama High Notes Music School. Último djadumingu ku a pasa nos tabatin un recital, un konsierto di tur nos alumnonan ku nan a hasi un bunita presentashon. Boso por subi High Notes riba Facebook page. Tiki tiki mi ta poniendo e videonan. Boso ta djadumingu tabata. Nos ta dunando lès kaba na Sentro i Bario Nort i kinan e ta bai tuma lugar e e kamp aki. Pakiko nos a wak e importante pa hasi pasobra mi ta hopi kontento ku tin hopi kamp, ma wak hopi kamp tin i e ta algo bon pa tene e muchanan bezig, mayornan ta trahando i nan e muchanan en bes nan ta keda henter dia riba nan selular, bo sa mester pone sera den kas i anos a pensa wèl bo sa kiko ban hasi algo diferente. Nos a wak ku tin ultimo tempu hopi interes den e parti di arte, den e parti músika. I ora nos bolbe den nos segmento internashonal, hopi emoshon na Miami ku e yegada di futbolista Lionel Messi, den kual asta a honra e deportista ku un imágen riba muraya. I e investigashonnan ta kontinuá riba droga ku a haya den Kas Blanku. Mas detaye aki un djis. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata reglá. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin tempu a bira moderno. Awendia Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por manehá bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Ta algo prome ku shetor di mainta. Awe mi lo duna todo por todo pa mañan mi por ta e mihó vershon di mi mes. Riba mi kaminda pa e tòp tin reto ku mas bien ta inspirá mi pa bai mas leu. Mi ta traha duru awe pa despues mi por gosa di e momentonan balioso den bida. Mi ta soña ku un mundo kaminda nos tin mas atenshon pa otro, respèt pa esnan mayor, pero sigur tambe respèt pa naturalesa. Aruba ta fuerte, bunita i esei sigur mester keda asina. Ta bon ku mi tin un partner pa bida, APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. DRH ta introdusí Land Aruba Academy, un plataforma digital di kursonan gratis unda ámtenar i otronan trahando den gobièrnu tin akseso na rekursonan pa sigui krese. DRH, e kurason di progreso humano. Y den nos segmento internacional Cas Blanco ta conclui cu investigacionnan di e droga cu a ser haya den Cas Blanco, unda no a logra saca for di unda e droga ta bin ni di ken e ta. Ademas den su prome djesdos luna di su mision e telescope James Webb, esun mas grandi di su historia y sofistica, a logra saca potretnan di e universo, como por ehempel e nacemento di strea cu ta parse e solo. Y ademas actornan di Hollywood hunto cu escritornan ta welga na y ta protesta na Hollywood. E emocion di e personanan cu ta biba na Miami ta uno grandi cu e yegada di Lionel Messi na Miami. Artistanan a pinta e imagen di e campeon di mundo ariba murayanan. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. It's a big day on July 21st when two high profile and very different films hit theaters Barbie, starring Margot Robbie, and Oppenheimer, starring Cillian Murphy. The AMC theater chain says more than 20,000 members of its Stubs Rewards program have bought tickets for a Barbenheimer double feature, planning to see both films, total running time nearly five hours, on the same day. El Servicio Secreto de Estados Unidos informó este jueves que no pudo dar con un sospechoso en el caso de la cocaína encontrada en la Casa Blanca hace días y cerró la investigación. En un comunicado, las autoridades dijeron que a pesar de someter la droga a un sofisticado análisis del laboratorio criminológico del FBI, no se pudieron obtener huellas dactilares del paquete que contenía la droga y tampoco se obtuvo una muestra de ADN suficiente como para compararla con posibles sospechosos. Por su parte, el presidente de la Cámara de Representantes, el republicano Kevin McCarthy, dijo en una entrevista con la cadena Fox News que el cierre de la investigación se trata de otro ejemplo de que el entorno del presidente Joe Biden recibe un trato dispar favorable. McCarthy añadió que, según él, es indignante que se puedan descubrir ese tipo de sustancias en la Casa Blanca. El polvo blanco se encontró el pasado 2 de julio durante una redada rutinaria en la Casa Blanca, cuando el presidente Biden no se encontraba en la residencia presidencial. La portavoz de la Casa Blanca, Karine Jean-Pierre, dijo que el mandatario creía que era increíblemente importante que el servicio secreto investigara a fondo cómo llegaron las drogas al lugar. El vestíbulo donde se encontró el narcótico es un lugar altamente transitado. Además de la familia presidencial, centenares de personas pueden visitar el lugar a través de una invitación. Desde Washington informó Julia Riera de La Voz de América para Telearuba. Hollywood vuelve a hacer historia, pero en esta ocasión los reflectores estarán apagados ya que sus más de 160 mil miembros de actores decidieron unirse a la huelga que ya lleva más de 71 días, la huelga de los directores. Eh, esto siente un precedente porque esto no había sucedido desde el año 1960 en esa ocasión. Eh, Ronald Reagan era el presidente del sindicato eh, de actores y bueno, en esta ocasión es Fran Dresser, quien se conoce muy bien por la niñera, y ellos están pidiendo, y la razón por la que no se llega llegaron a acuerdos es que ellos dicen que ahora con el streaming no han llegado a acuerdos de lo que deben recibir justamente en regalías eh, al, al pase de las cintas en las que ellos participan. Y también aquí juega un papel muy importante la inteligencia artificial, ya que sobre todo los actores, los que son a veces los de relleno, no quieren que se vean sustituidos precisamente por la inteligencia artificial. Eh, como les digo, es, siente un precedente porque en más de 60 años no se veía eh, precisamente que dos sindicatos eh, se unieran y se fueran y, y empujaran a los estudios para que lleguen a estos acuerdos económicos. prácticamente la producción en Hollywood está detenida y ellos dicen que van a seguir luchando justamente para poder seguir haciendo lo que les gusta. Hasta el momento se desconoce cuándo puedan volver a la mesa de negociaciones, pero se cree que los efectos puedan sentirse en el otoño. En Los Ángeles, California, Mariana García Villalobos para Tele Aruba. Son imágenes nunca vistas que acaba de difundir la NASA. En ellas se ve el nacimiento de unas estrellas muy parecidas al Sol. Se trataría de un gran descubrimiento porque ahora los científicos podrían tener más detalles de cómo se formó el astro rey. Esta es como una cuna de estrellas de cómo fue exactamente, más o menos, cómo fue el nacimiento del Sol hace alrededor de 5.000 millones de años atrás. Hace un año que la NASA lanzó el James Webb, el telescopio más sofisticado de la historia, es capaz de ir al universo más profundo. Los expertos hablan de una revolución espacial. Y ya en estos datos hay galaxias de 13.100 millones de años y el objetivo es ir más allá, porque estos datos que se han hecho públicos son científicamente válidos, pero todavía no hay no ha habido un análisis en detalle. Hasta el momento el telescopio ha detectado más de 5.000 nuevas galaxias, agujeros negros supermasivos e imágenes de Saturno a todo color. Los científicos esperan encontrar planetas parecidos a la Tierra, sobre todo para averiguar cómo va a evolucionar en el futuro. Yo creo que vamos a estar aprendiendo un montón de eh, cuán dóciles o cuán resistentes son atmósferas como la que nosotros tenemos en la Tierra. Nosotros sabemos que, por ejemplo, la atmósfera de la Tierra ha evolucionado alrededor de cinco veces en toda la vida de la Tierra. La atmósfera y el aire que nosotros estamos respirando hoy en día es muy distinto a como era al principio. Y esto sería solo el principio. Se espera que el telescopio esté al menos 10 años en el espacio, por lo que se podrían hacer muchos más descubrimientos. Informó desde Miami Anthony Belchit de La Voz de América para Telearuba. El costado de un edificio de varios niveles en Wynwood, el rincón del arte urbano en Miami, es una de las atracciones más recientes de los fanáticos del fútbol. Este mural de Leo Messi atrae la atención de los amantes del balompié, que esperan con ansias el debut del astro argentino en el Inter de Miami. No es un mural más porque es uno grande que esta vez me toca y con una figura como Messi que está causando una revolución. Pero bueno, sí conozco Miami, sí siento Wynwood parte de mi casa porque todos los años camino por aquí. Mientras este mural se culmina en los próximos días, otra pared de esta zona de Miami acapara la atención de los transeúntes. Un Leo Messi creado con el arte cinético del maestro venezolano Carlos Cruz Díez advierte que el calor del fútbol será más intenso fuera y dentro de las canchas. Esto ha sido una locura con las fotos, más de 1.500 fotos diarias recibe el mural. El proyecto fue muy bonito, fue muy importante porque fuimos los pioneros en pintar a Messi con la camiseta del Inter. Y nada, desde hace un mes que el mural está, ha sido una locura total la noticia de Messi para, para Miami. Hacia estas paredes se acercan los apasionados del balompié para capturar el instante a través de una selfie o foto de grupo la alegría de tener ya al campeón del mundo en el sur de Florida. Tanto los artistas como los fanáticos esperan que el astro argentino visite los murales tan pronto como sea posible. Es el reporte, soy José Perralete de La Voz de América, en Miami para Tele Aruba. Televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi.